Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Lunabelle. Lunabelle o thabile haholo. Ntate o na le ditekete tsa papadi ya hosane. E tla be e le nako ya hae ya pele ho ya lebaleng la dipapadi. Hobaneng hosane e sa fihli? Haebe hantle re lo robala. Ebile pele e kgona hore moruo. Lunabelle, tlamehile o dule o bale pampiri ya moruo. Ebe wa tseba hore ho etsahalang ka jeno. Tjhe, bo ha ke tsebe. E ka ba ho na le sesolo dithekong kapa ho na le motho ya utsweng Table Mountain. O na le monahano o motle. Table Mountain e santsane e le teng. Ebile, tjhe, ha hona sesolo ka jeno. Ka jeno ke letsatsi la papadi e kgolo. Kajeno, ebe ke lebetse jwang? Halala! Na batho ba tlile shebella ho kae? Ho na le kopano e tshwereng ha B&B ya Ted. Kgale a o batla. Ha ke ne ke le wena, ne nka phakisa ke mathe Lunabelle. Ted wa o hloka kopanong. Ntate Ong, bakeng sa morung, papadi le Ted ke se kile. O se tshware remote eo. Se re le mona he lehaeng la Ted, the Toadstool, mo bed and breakfast ya hae e tsebahalang. Tona, ebe e hokae? Ha ona mo ke bonang teng. Wa tseba ke mathata. Ho tla jwang hore ntho e kgolo jwalo e lahlehe? Ha o bathong, sheba nako. Papadi ya qala e se kgale. Ke tlo lokisa dijo jwang? Mathata. Hona ho thabisa haholo. Ke se ke tatetse ho shebella papadi jwale. Tlohle Ted, pula. Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Friends and chums, fairies, ours, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. Ke leboha ha o tlile ka potlako. Dumela Ted, ke tlile kopanong ya morero wa papadi e kgolo. Batho ba bang ba kae? Ke mathata ke a o jwetsa Lunabelle. Mathata a maholo fela. E ne le moo. Ke eng e ileng? Le batho ba ho kae? Ke ne ke nahanna hore ho tlo ba le kopano ya ho rera shebella papadi. Se ke wa tshwenyeha ka se ileng Lunabelle ngwaneso. Eng? Kopano se fedile? Atjhe bo. Se ka tshwenyeha ngwaneso. Re tlo kopana ha ntate Ong ho shebella papadi. Wa tseba hore o rata papadi jwang? Gerald o na le teng ho lata TV. A ise ho ntate Ong. Atjhe, empa nna jwale ke tlo etsa eng? Ke na le samentjhisi tsa rona tse monate. Ho hlokahala hore ke di futhumatse fela pele re di isa ho ntate Ong. Oh, ebile re kilo hloka senwamaphodi. Ha re kenye dintho tsohle ka manking, mme ke di se hona jwale.
tlameile re be le senomaphodi pele gobane santsane ke lo futhumatsa dijo ngwaneso. Wena futhumetsa di-samenchisi, nna ke tla isa senomaphodi ho ntate o mo ka pele. Ke dumellana le wena wa tseba. Wena nka senomaphodi, manki ke ole. Ho lokile, sekile. Ema, o nke mohala o mong hape. Mohlomong o tla hlokahala. Hona moo pela manki. O nahanetse pele, Ted. Ho lokile, e re ke tsamaye ke tla kgutlela di-samenchisi ka nakonyana. Nna ke batlana le hana ke batlana le eng? Ha wa njwetsa. Hobaneng ke sa ngole dintho tse fatshe? Ha dintho di ka tswela pele tje, ke tlo lebala le lebitso la hao, Janet. Mang? Eng mang? Ke nna Lunabel. Janet ke mang? Ha ke tsebe, kgotso Lunabel. Nka o thusa kang? Ted! Ditulo di beuwe ka ntle ebile setjhaba se ka fihla ho tlo ba monate mona. Ho hlokahala dimonamone tse tswang ho Ted le TV. Ebe Nkwe le Gerald ba kae? Sutang, ke tshwere senomaphodi sa bohlokwa. Gerald, o tshwere TV. O entse hantle. O sontso fihlile. Tlo, ha re ye. Papadi ka se re emele. Re se re le teng, Tate Oom. Empa Nkwe yena o kae? Wa bona ke bothata bo boholo hampe ha o sa tsebe ntho eo o e lebetseng. O tlamehile a be a sa fihlile. Ke nahana o tlamehile o kgutlele morao mmatle. Hobaneng o sa thuse ntate Gerald ho pakolla TV pele? Ke leano le letle leo Ntate Oom. Gerald, bula lebokoso. Gerald, ke eng eo? Gerald! Ha se television ntho eo. O tjho jwang? Ke eng he? Gerald, ke onto. Hore o hopole ntho, o hloka ho hopola hore e ne e le eng pele. Ka nnete, ha ke hopole letho. E ne e le, mohlomong ke hloka ho dula fatshe hore ke kgone ho nahana hantle. Ke ntho eo Ted a ntseng a batlana le yona. O kopantshitse onto le television jwang, Gerald? Re tlo fetwa ke papadi. Matheo sa moya Lunabel, Gerald ha etsa ka bomo. Ha re sebetse kaofela re lokise taba ena. Empa Thola hle ngwaneso, re tlo etsa tjena. Gerald, wena ema mona. Ke bona ho le bobebe ha o dula mona. O ntshe bodutu ha re emetse Lunabel le Nkwe ba kgutle. Se ke wa tshwenyeha. ho hantle, ho ke leqheka. Empa le phakise. Jonna, e ne e le mona. Ho tla jwang hore ntho e kgolo jwalo e nyamele? E seng moo. Ha ona mokgwa o mong o nka futhumatsang di-samenchisi tsena. Ao bathong, ana ke mathata. E seng mona. Tsamaya jwale Gerald. O kgutlisetse microwave ono ha Ted. O bolela ntse ke le kae? Ke hona ke hopolang hore ke lahletswe ke dieta tsa ka hape. Bona, ha ona letho maotong a ka. Ha ke tlo kgona ho ya papading ka nako. Ke tlo etsa jwang? Hao, o nkgutliseditse tsona. Ya leboha Gerald. Ke tla o bona papading moshanyana wa ka. Ke mo he. Wa thabisa ho ba le dieta tsa ka hape.
ke leboa ha Gerald a tlisitse microwave. Ke ne ke qala ho ipotsa hore di tle pele microwave o teng. Jwale ke beile di-sausage roll kae? Ha o banna, hona ke kodua. Ha ke tlo kgona ho ya papading ka nako. Ke tsena. E re ke di kenye ka ontong. Ke tobetsa konopo efe? Hona ke kodua. Ke bao ba tsa bashemane ba Afrika Borwa. E be e tlo ba papadi e jwang? Ha re yeng Afrika Borwa. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me